Убастабыллаах Александр Николаевич, Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо ити кылгастык видеороликка хайдах хабааннаах үлэлэр барбыттарын туһунан көрдүгүт. Инньэ буола хомойуох иһин бу 20 мүнүүтэ иһигэр туох баар бу улуус дьаһалтатын үлэтэ көстүбэтэ, аны баҕар бэлиэтии көрбүккүт буолуо бу Өктөмҥө тутуллубут школа-сад туһунан иһитиннэрии суох, ону тэҥэ библиотека, архив пристроя тутуута эмиэ суох. Бу Малая академия наук объега эмиэ бу тутулла турарын туһунан информация суох. Онон мин бэйэм өттүбүттэн бу эппиэтинэстээх дьоннорго уже сэрэтии үлэтин эппитим. Ол курдук бу элбэх уонна киэн туттар Хаҥаласка ыытыллар үлэлэр киирбэтэхтэр диэн. Ону то кэлэр сылларга инник сыыһа тахсыбатын гынаттан манна бэйэбит испитигэр эмиэ ити боппуруоһу быһаарсыбыппыт. Сөп, 96 киһи холбонно. Бу бу нэдиэлэни быһа отчуоттуурум тухары бачча элбэх киһи холбоно илик этэ. Хаам элбээбитэ 74 киһи холбоно сылдьыбыта. Онон Өктөм дьоно-сэргэтэ барытын элбэх киһи холбонно диэн бэйэм бэлиэтии көрдүм уонна махталбын биллэрэбин сөп. Ааспыт үлэ ааспыт сыл отчуотугар түөрт боппуруос протоколга киирбит. Онтон туох үлэ бара турарын туһунан кылгастык тохтоон ааһыам. Нууччалыы ааҕыам, бу протоколга нууччалыы сурулла сылдьар. Бастакы вопрос обеспечить Артемскую участковую больницу оборудованием, ГСМ, запчастями или новым автотранспортом провести капитальный ремонт здания диэн сөп. Манна быйылгы сылтан Ил Дархан укааһынан Өктөм балыыһатыгар капитальный ремонт үлэтэ саҕаланар. Ол курдук 22 сылга 10 миллион суумаҕа уонна 23 сылга 9 миллион суумаҕа үлэ барыахтаах. Онтон оборудование уонна массыына туһунан Ньургун Петрович баһаалыста толорон биэрэҕин да бу вопроска? Үтүө күнүнэн Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо Александр Николаевич, Олег Валерьевич ити оборудование туһунан өрөмүөн быйыл хаҕаланар хуумата баар билигин Проект оҥоро сылдьабыт, ол ол проегы туохха экспертиза барыахтаах, ол экспертиза кэнниттэн аукциоҥҥа таһааран уже уже подрядчигы булабыт. Подрядчик аукцион түмүгүнэн подрядчигы кытта договор түһэрсэн уже өрөмүөммүтүн аҕалыахпыт быйыл. Вот оборудование туһунан практически туох баар оборудованиета Бар диэххэ наада. Өктөм балыыһатыгар кроме туох ити гериатрическай койкалар оборудованиета тиийбэт диэххэ наада. Вот. Ону биһиги туох заявкатын үөрэтэ сылдьабыт. Вот. Онно ол хайаакканан эмиэ үлэлиэхпит. Холобур, былырыын мин өйдүүрбүнэн стоматологическай установка көрдөөбөппүт үһү. Ону хаҥас стоматологическай установка атылыһан туруорбуппут биһи. Вот. Уонна ити электрокардиограф диэн Хаҥа электрокардиограф тиийбитэ, былырыын эмиэ Өктөм балыыһатыгар. Вот уонна Холтеровскай электрокардиограф баар буолуохтаах, уонна суточный мониторинг артериального давления диэн прибор эмиэ баар буолуохтаах. Ону быраастарбыт хатаан тутта иликтэр ол прибордары. Ол иһин быраастары үөрэтэн эҥин үчүгэйдик туохтаан организуйдаан үлэлэтиэхпит оборудованиены. Массыына, Ньургун Петрович? Массыына, массыына боппуруоһа туох, нас проекка массыына киирбэтэх этэ. Өттүм киэнигэр. Сөп. Спасибо, Ньургун Петрович. Иккис боппуруос Өктөм нэһилиэгиттэн киирбит бу газ боппуруоһуна газификация микрорайоне диэн Газовиков уонна Өктөмҥө имени Михаила Ефимовича Николаева диэн. Манна буолуттан Билигин ааспыт сылтан социальная газификация диэн программа үлэлээн сыллата Хаҥалас улууһугар чааһынай дьиэлэргэ ити стояктарын туруоран биэрэллэр. Ону бу сылга 22 сылга уопсай ити социальная газификация программатынан 226 дьиэ гааһа холбонуохтаах. Ол иһиттэн Өктөм нэһилиэгэр 10 дьиэ киирэн турар. Онно буоллаҕына ханнык уулуссалар хабыллан турар эбит дии буоллаххытына улица Николаева, Саввина, Юбилейная, Эллэй, Газовиков, Саввина, это бу Николаева, Эллэй, үксэ ити уулуссаларга быйыл газ киириэхтээх. Ону тэҥэ биһиги ааспыт сылга федеральнай программаҕа заявка быһыытынан комплексное развитие сельских территорий диэн программанан эмиэ заявка быһыытынан киллэрбиппит. Бу Өктөм микрорайон гаастааһыҥҥа. Ону хомуйуох иһин бу республика кэм хамыыһыйатын ааһан бараммыт Москваҕа тиийэн хамыыһыйа биһи заявкабытын бигэргэппэккэ эрэ ити программаттан туораан хаалбыппыт. Но 21 сылга Газтааһын үлэтэ Өктөмҥө барбыта, ол курдук ити Минпром линиятынан уонна республика госбюджетиттэн үп-харчы көрүллэн уонтан тахса мөлүйүөннээх үлэ баран ити саҥа микрорайоҥҥа эмиэ газтааһын барыларыгар буолбакка эрэ оттон чопчу дьоҥҥо били газ тиийэригэр эмиэ үлэ барда диэн этим. Сеп, үһүс вопрос. Содействовать по вопросу работы дальнейшему функционированию спортзала Актемской СОЖ и передачи муниципального образования Актемский наследие. Бу зал боппуруоһу кырдьык эһиэхэ уруккаттан турар. Бу саҥа школа саад үлэҕэ киириэҕиттэн бу зал билигин тонтоҥун турар. Ону биһи бэйэбит өттүбүтүттэн олохтоох дьаһалтаҕа биэрэргэ бэлэммит ити залы. Ону тэҥэ буоллаттан билигин Александр Николаевич эмиэ биһи сүбэлэһиэхпитин наада. Инньэ билигин школа залыгар дюша даҕаны дюшор да тренердэрэ батан үлэлээбэттэр. Онон бу сылга биһи былааннаах үлэ ыытаммыт, сылааһын автономнай оҥороммут, холобура ити дюшор тренерэ тэквондоҕа да баар буолла. Онон ити хайысхаҕа холобура бииргэ сүбэлэһиэхпитин наада. Ону тэҥэ буоллартан оҕолор эрэ буолбакка эрэ Өктөм нэһилиэгин улахан дьон эмиэ сылдьаллар. Онон биир сүбэ мунньах тэрийэн бараммыт оттон ити залы күһүҥҥэттэн үлэҕэ киллэрэр гына былааннаан үлэ ыытыахха диэн этэбин. Мин бэйэм ити хайысханы өйүүбүн. Онон билигин инициатива эһигиттэн Александр Николаевич тахсыан наада. Сегодня төрдүс вопрос. Решить вопрос по ремонту здания системы отопления МФОК в селе Чапаево и передать на баланс Артемскому наслегу. Бу вопрос имеет хаһыс да сылын турар. Манна буоллаҕына быйыл биһи инструментальный обследование ыытабыт диэн былааннаан олоробут. Именно ити объекка төһө үп-харчы барарый бу ремонугар диэн уопсайынан туох проблемалаах турарын барытын иннеттэн миэстэтигэр тиийэн хамыыһыйа быһыытынан үлэни ыытан бараммыт онно били суумата билиннэҕинэ биирдэ смета оҥотторуохпут диэн ол сметаттан уже тирэнэммит кэлэр сылларга ремонт оҥорон уонна маны Өктөм нэһилиэгэр биэрэбит дуу эбэтэр билигин Борисов Андрей Саввич эмиэ Олоҥхо театра бу объекка интэриэстээх. Онон буолла эмиэ бу олохтоох дьону кытта эһи санааҕытын истэн олохтоох дьаһалтаны кытта сүбэлэһэн бараммыт хайыахпыт үлэлиэхпит диэн былааннабыт. Септин кылгастык инник ити түөрт боппуруоска инник үлэлэр бара тураллар. Александр Николаевич, баһаалыста, олохтоох дьон эмиэ ыйытыктаах буоллаххытына, Ньургун Петрович эйиэхэ вопрос киирбит чатка пожарная емкость туһунан. Эппиэттиигин да не? Так, ити пожарная емкостары проблемалаах эбит, бесхознай эбиттэр кинилэр уопсайынан. Пожарная емкость уонна иккиһинэн билигин Минздрав өттүттэн Минздрав позицията ити пожарная емкостар вообще муниципальнай туохха баланска баар буолуохтаахтар диэн дииллэр. Балыыһаҕа тоҕо диэтэххэ ити пожарная емкостар син биир Биир эрэ объегы привязкалаабакка элбэх объект привязкаланыаҕын наада. Ити квартальнай пожарная емкость диэннэр. Итинник емкостар вообще нэһилиэк балансатыгар баар буолуохтаахтар. Балыыһаҕа буолбатах. Олус олох сөспөппүн. Тойтаха пожарная емкость объектовой буолар. Биһиэхэ элбэх республиканскай федеральный объектар бааллар. И бары объектовой пожарный емкостаахтар. Ити туохха үлэ кирэригэр экспертизаны ити проект олор аһыллар. Маннык объекка бачча обязательный куттаах пожарный емкость бар буоллах. Биһиэхэ бу ондулар пожарный кэлин бэрикиллэр. Атын объекттарга не вопрос вообще тут. Бу тоҕо Өктөм балыгатыгар уже хастал буолла. Олох баарылыбат. Или капитальный ремонтҥа ити емкоһы дьиэ иһигэр киллэриэххэ наада. Кини хайыахха Александр Николаевич уонна Ньургун Петрович үлэ бэрээдэгин ити боппуруоһу кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Оннуттан инньэ оннун булларыахха наада буолла ити баһаарынай емкостары. Сөп. Так, өссө вопрос киирэр. Перекрестокка АЗС электростанция пешеходный переход надо. Ол вопрос тоҕо кыаллыбатый оскуола оҕолоро аҥаара за трассой олороллор диэн. Манна туох эмит сурук-бичик үлэтэ барбыта дуу, Александр Николаевич иһит түгүлүттэн бу перекрестокка пешеходный переход туһунан? Александр Николаевич микрофоҥҥун араарыма, холбонон турдун. А былырын тут заявка ыыппыппыт. Эти былырын баһаар буолан туох кырбыта хаалбыттар булаах. Бу быйыл быйыл опять оҥоруохха наада. Ну, кара да надо было. Знак туруорукка уонна просто пешеходный переходы краскалыха надо. Өйдөөтө ол наада, обязательно наада, той ити суол икки өттүгэр нэһилиэк баар. Онон Ярослав Николаевич манна оттон истэн олорор бу бу боппуруоһу протоколга киллэриэхпит уонна биһи үлэлэһэммит ити боппуруоһу быһаарарга хайыахпыт. Өссө бу Заморщиков диэнтэн эмиэ сурук вопрос киирдэ. Газовиков булса хаһан газ киирэрий диэн били мааҕын эппитим дии. Социальная газификация программатынан Биирдиилээн заявка холобура эһи дьиэлээх буоллаххытына инньэ заявкаҕытын киллэрэҥҥит бу дьиэҕитин газ холботуоххутун сөп. Бу программа пока 25 сылга дылы үлэлиир диэн биһиэхэ билигин 22, 23 сылларга былаан быһыытынан 326 дьиэ Хаҥалас улууһугар үлэҕэ киириэхтээх. Так, Өктөм свалката фекалка слива боппуруоһа быһаарылларыгар туох үлэ барарый, үрэххэ тиийэрэ чугаһаата диэн. Ааспыт сылга биһи улуус бюджетыттан бу Өктөмҥө канализационнай ыраастыыр система тутар проегын заказтаан оҥоттордубут. Ол проегы була билигин федеральнай программаҕа заявка быһыытынан киллэрэн тутуутун боппуруоһун Быһаарыахтаахпыт ханнык программаҕа федеральный программа бу олорсон бу заявкабыт үбүлэнэрин туһунан. Онуттан кыралаан ити боппуруоһу быһаарарга үлэ бара турар. Билигин главное биһи өттүбүтүттэн Recording in progress. үлэтэ бүттэ. Онон ол проегынан билигин биһи заявка быһыытынан киллэриэхтээхпит. Свалка боппуруоһа эмиэ бу хас нэһилиэк аайы турар, Өктөмҥө эрэ турбат. Ону улуус бюджетиттэн биһи биир сыл иһигэр хайдах даҕаны бу свалка боппуруоһун кыайан быһаарар кыахпыт суох. Онон өйдүөххүтүн наада, Убаастабыллаах Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо биһи быйыл бу бастакы свалкаттан саҕалыыбыт, ол эбэтэр Покровскай свалкатыгар Бэрэдэктииргэ быйылгы улуус бюджетиттэн биһи 7,5 мөлүйүөн харчы көрдүбүт. Онуттан сыл аайы инник үбүлээһин көрөммүт бу киин сытар нэһилиэктэр свалкаларын бэрэдэктииргэ үлэни ыытыахпыт. Өктөмҥө Чапайга түөрт социальнай объект тутуллар диэн тахсыбыт этэ, ол туох объектарын чопчулаары. Түөрт социальнай эбийиэк тутуллар диэн тахсыбыт этэ. Ханна көрбүт эбит олор бу Павел Харитонов билигин тутулла турар эбийиэктэри этэрэ буолуо. Ол курдук ити Малая Академия наук объега тутуллан уже тиһэҕэр тиийдэ диэн, оннуттан дьиҥинэн 23 чыһыла үөрэлээх быһыыга-майгыга арыллыахтаах этэ. Ону хомойуох иһин билигин бу эпидситуациянан сибээстээн ити уһаата. Ону тэҥэ аҕыс квартиралаах дьиэ тутуута ааспыт сыл бүтүүтүттэн оттон саҕаланна диэн этэбин. Бу быйылгы сылга үбүлээһин эмиэ көрүллэн турар. Ол дьиэ быйыл тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Ону тэҥэ оттон олохтоох дьаһалта бэйэтин өттүттэн ити культура дьиэтин боппуруоһун туруорсар. Ол культура дьиэтин боппуруоһу проегын иһин туһунан Александр Николаевич бэйэтэ кэпсиэҕэ. Бу полномочия барыта олохтоох дьаһалта гиэнэ буолар, онон ханна тиийбитин бэйэтэ кэпсиэҕэ. Муниципальнай реформа туһунан сырдатаҕыт да диэбиттэр, Горнолыжкаҕа орто дойдуга вызовка кимнээх сылдьыахтаахтар Өктөмнөр или Покровскайдар Ийэ сылыгар туох программалар баалларый? Муниципальнай реформа туһунан биһи бу сылга бастакы же үлэ күнүгэр туох баар улуус мунньаҕын депутаттар, ону тэҥэ улууска баар нэһилиэктэр баһылыктара бары сүбэлэһэн мунньах ыыппыппыт. Онно мунньахха кыттыыны ылбыта правительствоттан олохтоох бэйэни сайыннарыы департамент солбуйааччыта Старостин Афанасий Иванович оннуттан бу биһи ыйытыктарбытыгар бартын сүрдээх үчүгэйдик хоруйдаабыта. Ону тэҥэ мин бэйэм Госдума депутатын кыттыылаах общественнай палата мунньаҕар Данчикова кыттыылаах мунньахха эмиэ кыттыыны ылан бэйэбит санаабытын, бэйэбит этиилэрбитин эмиэ этэн турабыт. Ол курдук бу федеральный закон барыла ааспыт сылга ахсынньы ый 17 күнүгэр бастакы чтениены ааспыта. Билигин иккис чтениеҕэ тохсунньу ый 26-тыгар киирэр. Оннуттан бу барыл уже закон быһыытынан быйыл ылыллара буолуо диэн республика өттүттэн Ил Түмэн өттүттэн уонна бу биһи даҕаны уопсай мунньах сүбэтинэн бу проегы өйүүбүт, но чопчу этиилэрдээх өйүүбүт диэн сурук ыытан турабыт. Ол этиилэрбитин эмиэ ыыппыппыт. Ону билигин республика сокуоннара ылыллыахтаахтар. Ол республика сокуоннарыгар биһи манна эмиэ рабочай группа тэрийэммит үлэни ыыта сылдьабыт. Онно оттон этиилээх дьон баар буоллаххына бука баһаалыста бэйэҕит этиниигитин этээрин. Онно оттон биһи Ил Түмэн депутаттарбыт, оройуон мунньаҕын депутаттара, нэһилиэк баһылыктара, нэһилиэк депутаттара ити хамыыһыйаҕа баар буолуохтара. Онон инньэ бээҕи дискитигэр эмиэ Өктөм нэһилиэгэр кыра хамыыһыйа да курдук тэрийэн бараҥҥыт эмиэ этиилэргитин этиэхтээххит. Бу сокуон барыла үлэҕэ киирэр түгэнигэр кэлэр сылтан муниципальнай оройуон депутаттара сроктары бүтэр түгэнигэр балаҕан ыйыттан биһи улуус муниципальнай округ буолабыт. Онно муниципальнай округ буолар түгэммитигэр нэһилиэк депутаттара, нэһилиэк баһылыктара улуус баһылыгын полномочията барыта автоматически тохтуур. Оройуон депутаттара быыбар аныыллар, ол эбэтэр муниципальнай округ халайааччы баһылыгын, ол муниципальнай округ баһылыгыттан прямой талыллыахтаах диэн биһи этиини киллэрэн турабыт, ону Ил Түмэн эмиэ ону өйүүр. Гынан баран манна туга диэн үс вариант баар. Муниципальный округ баһылыгын талыы диэн. Ол эбэтэр прямой выбор диэн, эбэтэр үөһээттэн ананыы диэн уонна оройуон депутаттарыттан талыы диэн. Онон республика барыта республика оройуоннара бары билигин прямой выборы муниципальный округтарга хаалларыахха диэн. Элбэх дьон долгутар бу нэһилиэк быһыытынан хаалбаппыт дуо диэн, ону тэҥэ сокращение буолар диэн. Ону бу дьүүллэһии мунньахтарга биһи эмиэ бэйэбит этиибитин ону тэҥэ республика сокуоннарыгар эмиэ. Олоҕуран туран холобура бу муниципальнай служащайдар өттүлэриттэн улахан сокращение буолбат диэн, ону тэҥэ манна баһылык буолбакка эрэ муниципальнай должностька салайааччы иһин бир хаалар диэн анаммыт киһи. Хас биирдии нэһилиэккэ уонна биһи бэйэбит этии өттүбүтүнэн буоллаҕына бу 18 муниципальнай тэриллиилээх буоллахпытына бу территориальнай органнар тэриллэллэр хас биирдии муниципальнай тэриллиигэ ол территориальнай органнар билиҥҥи действующай границаларыгар ол эбэтэр территорияларыгар тэриллиэхтээхтэр диэн оттон эмиэ ону туруорса олоробут. Онон баһаалыста туох эмит холобура этиилэрдээх буоллаххытына бэйэҕит этиилэргитин инньэ бэйэҕит депутаттаргытыгар ону тэҥэ олохтоох дьаһалта баһылыгар Александр Николаевич Сөп. Горнолыжка туох СРК Техтюр Ньургун Петрович манна вызовка кимнээх сылдьыахтаахтар диэн боппуруос киирбит Өктөмтөн эбэтэр Покровскайтан дуо? Ньургун Петрович холбуурун да Лена Егоровна. Быйыл Чапаев Фава үлэ киирэр дуо? Александр Николаевич микрофоҥҥун араарар эбиккин. Ньургун Петрович, баһаалыста. Холбоо Лена Егоровна. Ити туохха горнолыжнай базаҕа вызовтары обслуживать диэн ыйытаат да. Ото хаама чугас медик тиийиэхтээх. Онно ол оценкалаан баран Скорай ыҥырыаҕын сөп Покровскайтан или бэйэтэ обслуживайдыаҕын сөп. Оннук диэн. По хаама чугас в зависимости от того, кто ближе. Так получается. Экстренная ситуация была где-то. Сөп. Өйдөөтүм. Суһал көмө диэн. Так, өссө бу боппуруос киирдэ. Ийэ сылыгар туох программалар баалларый диэн ыйытык киирдэ. Ийэ сылын оттон республикаҕа быйыл биһи Ил Дархаммыт биллэрдэ. Онон бұл ити чэрчитинэн республиканскай программа үлэтин саҕалаат. Ол курдук быйыл 100 сыллар юбилейнай сылга төрөөбүт оҕоҕо барыларыгар сүүстүү тыһыынча солкуобай харчы бу республика госбюджетыттан көрүллүөҕэ. Сөп, элбэх оҕолоох ыалларга буоллаҕына эһи дьиэ тутуутугар эбэтэр дьиэ тупсарыытыгар уочаракка турар буоллаххытына, ол уочаратынан бу туохутун билиэххитин сөп. Манна бэйэ биир дойдулааххыт Наталья Ильинична Борисова сиһилии кэпсиэн сөп, өссө туох манна көмөлөр баалларын туһунан. Баһаалыста холбуугун да Наталья Ильиничнаны. Үтүө күнүнэн иһиллэр да? Иһиллэр, аһа. Аха, Олег Валерьевич, Александр Николаевич уонна биир дойдулаахтарым. Оттон истибиккэ курдук ити 100 000 диэн бу республикаҕа 100 сыллаах юбилейга анаммыт мероприятие буолар. Уонна оттон бу Айсен Сергеевич ийэ сылыгар анаан быйыл төрөөбүт оҕолор ити сүүстүү тыһыынча ылыахтаахтар. Эти республиканскай мероприятие диэн. Ити 100 тыһыынчаны хайдах ылыахха сөп диир буоллахха, биһиэхэ управление соцзащиты оҕо төрөөбүтүн кэннэ кэлэҕит уонна сертификат ылан баран ити сертификаты аҕыс хайысхаҕа туһаныахха сөп. Оттон билэргит буолуо улучшение жилищных условий, ремонт жилья, оҕо үөрэнэригэр уонна страхование жизни чэ итирдик хас да хайысхалардаах обычный били массыына ылыаххытын сөп уоннаттан эбии диэн улахан уларыйыы суох урукку сертификаттар үһүс оҕо төрөөбүттэрин курдук ол оннук хайысхалардаахтар. Уоннаттан мин санаабар Олег Валерьевич семейные полномочия Минтруттан миэхэ биэрэ иликтэр управление соцзащиты. Онон оттон оройуоҥҥа бу семейная политика Наталья Григорьева толору кэпсиэ диэн мин кэтэһэбин туох былааннаах олороргутун. Махтал. Махтал. Так, өссө бу туох киирбит Өктөм библиотекатыттан штат дополнительный көрдөөбүттэрин туһунан ону билигин бу маны бэлиэтэниэхпит уонна ырытан үөрэтэн көрөн баран хоруйун ыытыахпыт. Сельская ипотека туһунан боппуруос киирбит. Сельскэй ипотеканы билигин үбүлээһин суоҕунан сибээстээн ити кредит пока тохтоон турар. Но үбүлээһинэ быһаарылыннаҕына Россельхозбанк нөҥүө бэриллиэҕэ. Ити программа иһин биир үлэлээн барар сельскэй ипотека. Босхо сылдьар ыттары кимҥэ эрийэбин диэн. Босхо сылдьар ыттары инньэ тустаах олохтоох дьаһалтатыгар биллэриэххин сөп, эбэтэр буоллаҕына манныттан биһиэхэ улууска управление инфраструктуры салайааччыта Ярослав Николаевич именно ити боппуруоһунан дьарыктанар управление баар. Онон бу билигин оттон биһи уустуктарбыт диэн Сокуон ирдэбилинэн приютпут суох. Ол приют боппуруоһун быһаарар сыалтан-соруктан билигин биһи улуус бюджетиттэн 2 миллион харчы көрөммүт үлэтин саҕалаатыбыт. Ол приют тутуллунна даҕаны манна биир улууска единый оператор үлэлэтиэхтээхпит. Ол единый оператор бу бэйдиэ сылдьар хаһаайына суох ыттары нэһилиэктэринэн кэрийэн тутуу үлэтин саҕалыаҕа диэн. Сөп. Ньургун Петрович эмиэ эйиэхэ биир боппуруос киирбит. Ол курдук Чапаев ФАБа хаһан үлэҕэ киирэрий, биэссэр, акушерка кэлбиттэрэ дьиэнэн хааччыллан тураллар, үлэҕэ бэлэмнэр диэн. Ньургун Петрович холбугун баһаалыста. Ити Чапаевка отоплениебыт хатаммакка сылдьар, билигин сантехниктарбыт үлэлии сылдьаллар. Туохха Чапайга котеллары үлэҕэ киллэриэххэ наада, антифриз кута сылдьаллар туохха отопление систиэмэтигэр уонна автоматика туруоруохпут котелга обраткаҕа температуратын көрөрүн курдук. Уонна ото бу неделяҕа хассын эҥин хассын өйүн бүтэрбит буолуо. Отоплениетын оҥоруохпут 200 күнүнэн. Оччо сотору кэминэн үлэҕэ киирэр буолла. Киирэр, киирэр. Сөп. Иккис боппуруоһа үүтү Хаҥалас ас хаһан тутан саҕалыырый, хайдах былааннаах туталларый диэн. Наталья Никандровна Хаҥалас ас үүтүн тутан олунньу ыйтан саҕалыахтаах былаана былырыыҥҥыттан арыый эбиллэр быйылгы сылга. Ону тэҥэ билигин бу үүт тутуун иннинэ хас биирдии үүт тутар нэһилиэктэригэр мунньахтары тэрийиэҕэ, онно тиийэн миэстэтигэр кэпсиэҕэ. Холобура, эһи крестьянскай хаһаайыстыба тэрээһиннээх хаһаайыстыба буоллаххытына, сыаната былырыыҥҥы тугунан хаалар сууматынан. Онтон кыратык иһитиннэрэр буоллахха, Өктөм нэһилиэгэ ааспыт сыл түмүгүнэн 8 428 тыһыынча солкуобайга үүт туттарбыттар. Дьэ, онон интэн кыратык эбиллиэҕэ хаччыгыт, онон буоллартан үүт тутуутун олунньу ыйтан Хаҥалас ас тутан саҕалыа. Саҕалааччы предпринимателлэргэ туох граннар уонна программалар баалларый диэн. Раида Анатольевна, бу боппуруоска хоруйдугун да? Добрый день, Олег Валерьевич, Александр Николаевич и жители Артемского наслега. На данный вопрос я хочу ответить так. В рамках программы поддержки предпринимательства и туризма у нас на 2022 предусмотрено 3 миллиона, именно на субсидирование, на грантовую поддержку 3 миллиона. Но так как у нас основным приоритетным направлением является все-таки туризм, оно, эти средства предусмотрены на развитие туризма. Таких вот ограничений начинающие предприниматели или предприниматели, которые работают в течение скольки-то там лет, ограничений нет. Если вы зарегистрированы, единственное условие, вы должны быть зарегистрированы как субъект малого и среднего предпринимательства и вести деятельность на территории Хангаласского района. А таких именно для начинающих предпринимателей такого нет. У нас субсидирование идет и для всех оно. Сөп, Рида Анатольевна, район генин кэпсээтин, оттон республика Минпредтен Министерство предпринимательства, основное направление у них тоже это грантовые и субсидирование поддержки в сфере туризма. А для начинающих предпринимателей у них как такового таких условий тоже нету. Именно для начинающих предпринимателей там ограничения тоже есть в части того, чтобы зарегистрирован быть в реестре субъектов малого и среднего предпринимательства, но при этом через фонд поддержки предпринимательства предлагаются льготное кредитование. Начинается это льготное кредитование от 3%. В данное время, так как у нас плательщики на профессиональный доход приравнены к индивидуальным предпринимателям, они тоже имеют право для участия такой поддержки в виде льготного кредитования через фонд поддержки предпринимательства. Все, спасибо, Арина Анатольевна. Ону тэҥэ этиэхпин баҕарабын ити курдук ити саҕалааччы предпринимателлэргэ үлэннэн хааччыйыы центр занятости нөҥүө эмиэ үп-харчы көрүллэр. Онон буоллаҕына манна улууска кэлэн ини билсиэххитин сөп. Онтон социальный контракт диэн бу управление соцзащиты нөҥүө эмиэ бэриллэр көмө харчы баар. Ол туһунан бу как раз Надежда Сторожева ыйытта. Ону Наталья Ильинична өссө төгүл холбугут да социальный контракт ыларга туох ирдэбил баарый диэн. Лена Егоровна Наталья Ильинична холбоо эрэ. Холбоммокко олорор. Холбонно. Ээ, холбоммото аһа. Кэллэ да? Кэллэ аһа. Аха, социальный контракт диэн үрдэ үчүгэй ити программа 2015 үлэлиир. Ол курдук бу социальный контракт 2021 сылтан федеральнай ити үбүлээһиннэн үбүлээһин көрүлүннэ. Ол курдук 205 тыһыынчаҕа дылы бу оло дьиҥнээхтик предприниматель буолуохпун диир киһи үчүгэй бизнес-проект суруйдаҕына ханнык баар хайысханан итирдик сумманы ылыан сөп. Ол курдук 2017 сыллаахха указ Ил Дархан киэнэ тахсыбыта, Егор Афанасьевич киэнэ, ол онно бастакы комиссияны итиннэ олохтоох дьаһалталарга били эдэр главалар выступайдааннар биһиги туох да маннык полномочиябыт суох диэн бүгүҥҥү күҥҥэ 18 нэһилиэги кытта биһи соглашение түһэрсэн бастакы комиссияны олохтоох дьаһалталар бэйэлэрэ талаллар, отбордууллар. Ол кэнниттэн бу бары тэҥҥэ үлэлэһэбит улууһу кытта. Улууска иккис этаба эмиэ район комиссията баар. Онно дьэ бу кырдьык нэһилиэнньэ маннык хайысхаҕа наадыйар дуу суох дуу диэн отон үөрэтиллэн баран ити суумманы биэриэхпитин сөп. Онон баһаалыстатын консультацияҕа даҕаны биһиэхэ тахса сылдьыаххытын сөп. Быһааран биэриэхпит. Махтал боппуруоскутугар. Спасибо. Ыйытыктар чатынан эрэ киирэллэр. Өктөмҥө саҥа скорый массыына хаһан кэлэр диэн. Маҕан оттон ким Ньургун Петрович сиһилии эппитэ бу боппуруоска. Пока бу 25 сылга ылы Это 25 сылга указка киирбэккэ турар. Онон маннык кырдьык үлэлэһэн бу үс нэһилиэги хааччыйар туоха Ньургун Петрович хайда эрэ массыынанан хааччыйаргын эмиэттэн инникитин үлэлэһиэ этибит. Газификация уонна электрификация киириитэ орто дойду тоҕойго былаана баар дуо диэн. Манна бу ааспыт сыл бүтүүтэ Колодезников Алексей Засимович кэлэ сылдьыбыта. Ону былааҥҥа пока уот киириитэ буолбакка эрэ газ ити орто дойду диэки АГРС көһүүтүн туһунан кэпсэтии буолбута. Онно быйылгы сылга үбэ полностью буолбакка эрэ мин өйдүүбүн 6 миллион 6 миллион инвест бюджекка көрүллэн турар. Онон быйыл сайыҥҥаттан ити АГРС көһүүтүн боппуруоһа уже саҕаланыахтаах уонна кэлэр сылга үлэтэ түмүктэниэхтээх диэн. Оччотугар ити орто дойду диэки газ тиийиэ. Сөп. Ыйытыктар манан бүттүлэр дуу, баҕар ким эмит бэйэтин тылынан ыйытыан баҕарар буоллаҕына, баһаалыста илиигитин уунан биллэрин Лена Егоровна холбуо. Устинья Вячеславовна диэн ким холбугун да баһаалыста Лена Егоровна. Холбонон олорор. Холбонно аха. Баһаалыста. Здорово, Алексей, Алексей Андреев диэммин. Убастабыллаах Олег Валерьевич, Александр Николаевич, Анатолий Петрович здорово Оттон мин бу ыйытыктаах боппуруостарбар барытыгар эпитатив быһыылаах толору. Уонна бу Анатолий Петровичтан ыйытыкпын баарабын депутат буоларын быһыытынан бу атын нэһилиэктэр Хаҥалас улууһугар депутаттара төһө үчүгэйдик, төһө көхтөөхтүк үлэ бара турарый нэһилиэнньэни кытта. Уонна бу Хаҥалас буоларбытынан киэн туттуоххайын, Хаҥаласпыт сайдарын туһугар үлэлиэххэйин диэн ыҥырабын. Уонна бу кэлбит Саҥа дьылынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибин барыгытын. Махтал. Махтал. Улахан баһыыба. Дик хепке этэҕин. Хаҥалас буоларбытынан биһи киэн туттуохтаахпыт. Сеп, Анатолий Петрович, пожалуйста. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо Александр Николаевич Биһиэхэ үлэ былаанынан бара турар. Улууспутугар улуус Советын мунньаҕар быйыл уопсайынан 10 сессия ыыттыбыт. Сэттэ очередной, үс неочередной. Уон президиум ыыттыбыт. Постоянная комиссия уопуда мунньах ыыттыбыт. Кылгастык кэпсээтэххэ. Оннуттан биһи Совет депутатов Хангаласка улуус үлэлэтэ дии. Онно улуус Хаҥалас улууһун депутаттара, нэһилиэк да буоллун, Россия депутаттара бары тэҥҥэ үлэлэһэбит. Онно ити актуальнай вопростар үөскүүллэр этэ. Ол безнадзорные животные да буоллун, послание главы республики да буоллун, ити соҕуруу сытар соҕуруу сытар биһи ыраах сытар нэһилиэктэрбитигэр аптека игин вопростара тура сылдьыбыттара. Онно үс төгүрүк остуол ыыппыппыт. Онно биһи нэһилиэкпит нэһилиэктэрбит депутаттара көхтөөхтүк кытталлар. Холобур, онно бэйэлэрин этиилэрин, туохтарын киллэрэн Ил Түмэн постояннай комиссия депутаттара эмиэ кытыннарбыппыт. Холобур, инньэ боппуруостарга. Билигин буоллаҕына ити маҕан ити ырдатан ааспыттара дии. Хаҥа закон киирээри турар. Биһи уопсай биир сокуоннаахпыт дии. Об общих ПЗ, об общих принципах развития местного самоуправления. Билигин буоллаҕына бу Саҥа закон олоххо киирээри турар об общих принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти. Онно ити Олег Валерьевич эппитин курдук биһи депутаттар, нэһилиэк баһылыктар, нэһилиэктэр баһылыктара итини эмиэ ыргысыппыт, дьүүллэсиппит, ону бэйэбит этиилэрбитин киллэрбиппит. Ону ити өссө даҕаны кэпсэтиилэр буолуохтара, сүбэлэһиилэр, кэпсэтиилэр. Саҥа закон Тостулларытар диэхэ одноуровневый буолар. Былааһы вертикаль власти двухуровневый буоллаҕына, онно хаҥа закон буолан вопрос элбэх баар. Биһиэхэ улууспутугар даҕаны, республикаҕа даҕаны иннэ элбэх баайы мунньахтар, ыйытыылар буола турар. Онно биһи эмиэ кыттыһыыны ылынабыт уонна бэйэ этиилэрбитин эмиэ киллэриэхпит. Быйыл былаана этиэхпин баарабын Төхтүр нэһилиэгин депутаттара кыайыылаах буолбуттара биһиги буоллаҕына Саргылана Стрельдина диэн сыллааҕы конкурстаахпыт. Онно самый лучший представитель орган Хаҥалас Онно Лена Ильинична председатель. Онно кинилэр аһаамай үчүгэй представительный орган буоланнар конкурска кыайбыттара. Уонна онно 100 тыһыынча хаччылаах өссө. Аны нэһилиэктэри кытта бэйэбит коллегаларбыт күүскэ үлэлиһиллэбит. Ото ити бэйэм тум этиэхпин одноуровневый буолар эти нэһилиэк депутаттара хух буолар. Ити хаҥа законно. Аны лично для меня биир аҥардыы ити совет оҥороммут бииргэ нэһилиэк депутаттарын кытта ыкса үлэлэһэн олоробут. Ону ити хуох буоллар эмиэ биир өттүнэн Оччотооҕу курдук тииһаныбын, но иһин биир нэһилиэк аайы патриоттар ну атыннык ааттаныахтара. Холобур, общественнай тэрилтэ курдук буолан дуу, биир бэйэлэрин нэһилиэктэригэр ыалдьар, үлэлиир-хамныыр дьоннор иһин биир бааллар. Онон на общественных началах иһин биир үлэлэһиэхпит диэн эрэнэбин. Ото кылгастык кэпсэтихэнник, Алексей. Баһыыба, Анатолий Петрович, Өктөм школата илиитин ууммут. Онтон Розалия Петровна уонна Федора Фомина. Баһаалыста Өктөм школатын истэбит. Үтүө күннэн убаастабылаах Өктөм олохтоохторо уонна руководителлэр. Боппуруоһум маннык этэ. Ити агро-оскуола буоларбыт быһыытынан Тоҕойдооҕу сиргэ 9 га сирдээхпит. Онно уот уот тардааһыныгар бааза оҥостоммут уот тардан оту үлэлээри хамнаарынабыт ол бүтүөр ыйтаарыммытым. Онно киһинэн бачча үчүгэй объект киирэн олороммут бэйэ күүһүнэн гараж соттуохпут диэн былааннаахпыт быйыл. Онно улуус өттүттэн, бу нэһилиэк өттүттэн күүс-көмө буолаарын эрэ диэн эрэнэбит. Спасибо, Егор. Боппуруоһун иһин. Туох вот тардыытыгар оттон хайыахха заявкаты түһэриэххэ холобура эһи билиин бэйэҕит туспа юридическэй сырай буолан тех условия заявка түһэриэххитин наада. Оннуттан кыайан кыаллыбат түгэнигэр онно хайыахха буоллаҕа дии. Ол заявкаҕа бу реестр туох диэн эппиэттииллэрин. Эһи түһэрэ сылдьыбыккыт да заявканы? Иһиллибэт туохтаҕына. Холбоннун. Местная администрация это специалиһы кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Италаһар билэр диэп. Ону туох Егор эн бэйэҕит туспа юридическэй сирэй буолаҥҥыт заявканы бэйэҕит түһэрэҕит онтон ол эппиэтигэр холобура ыраах ту чугас ту кыаллар да кыаллыбат ту диэн рейс эппиэттиир онно туох кыаллыбат боппуруоһун то биһи бэйэбит улус өттүттэн көмөлөһүөхпүт диэн. Онтон гараж тугун иһиттибит, суруннубут, Уонна биһи полностью бэйэбит полномочиябыт буоллаҕа дии бу школалар онон иннэ көмөлөһө сатыахпыт. Сөп, махтал. Сөп, Розалия. Үтүө күнүнэн, иһиллэр? Иһиллэр, аһа. Үтүө күнүнэн Олег Валерьевич, Анатолий Петрович, Александр Николаевич, убаастабыллаах Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Мин Петрова Розалия Романовна диэммин ити общественнай үлэбинэн боппуруос этии киллэрэ киллэрээри гынабын. Хаҥалас улууһун фермердэрин председателинэбин. Бу быйыл этэн эпид ситуация тэҥҥэ буоллаҕына республиканскай фермердэр ыһыахтара буолуохтаах бэсиигэр. Ону ити орто дойдуга урут 2020 бу боппуруос 2020 сыллаахха эмиэ көтөҕүллэ сылдьыбыта. Ону били ковидынан сибээстээн тэбиэҕэ өйдүүбүт арый хойутаан тэйэн иһэр. Орто дойдуга буолуохтаах да былаан быһыытынан. Ону Александр Николаевичка уонна бу Өктөм олохтоохторугар оттон итинник биллэриэхпин биллэриэхпин баҕарабын. Уонна бары бу Хаҥалас улууһун туоҕун чиэһин, Хаҥалас улууһун интэриэһин көмүскээн активнайдык кыттыахтара диэн эрэнэбин. Дьэ оннук диэн этии киллэрэ киллэрээри гынабын. Онтон бу Олег Валерьевичка, Анатолий Петровичка ити бэйэм туохпун эппитим, уургунан киллэрбитим, сметабын киллэрбитим. Оннуттан табылыннаҕына, конечно, активнай кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбин. Ча, миэхэ инник. Владимир Розалия Романовна, кырдьык кэпсэтии быһыытынан инньэ биһи аккаастаммаппыт, ол курдук күүрбэ сылга сыыдыахтаатыбыт. Ону бу эпид ситуация билигин хайдах даҕаны көҥүллээбэт. Икки сыл бэйэбит да ыһыахтаабакка олоробут. Онон быйыл барыта тэҥҥэ буолар түгэнигэр мин санаабар хайыахпыт ити ыһыаҕы тэрийэн ыытыахпыт гынан баран күнүн чопчулуохпут биһи улууспут ыһыаҕа буолар түгэнигэр орто дойдуга эрдэ инньэ ыһыаҕы ыыппаппыт тэбистэрбэппит диэн ол иһин холобура күнүн-дьылын чопчулаан ханнык күҥҥэ ыытарбытын быһаарсан баран онтон хайыахпыт онно сөптөөх хамыыһыйа тэриллиэҕэ буолар түгэнигэр онно ол хамыыһыйанан үлэ буолуоҕа Сөп, өссө холбоон иһэҕин да ким? Лена Егоровна? Культура Фомина диэн пользовательга ыыттым приглашение. Ага. Холбоннугут? Холбонон аха. Иһиллэр да? Иһиллэр, Үтүө Олег Валерьевич, Анатолий Петрович, Александр Николаевич уонна Өктөммүт олохтоохторо Мин буоллаҕына маннык диэн ыйытыылаахпын, ити улица Газовиков былырыын киириэх буолан баран биһи заявка биэрбиппитигэр распределитель суох диэн тохтообута. Ол распределители быйыл чахчы оҥороллор дуо? Онно билигин көһөн кирээри олорор элбэх ыаллар бааллар, итини кэтэһэллэр. Ити бастакы боппуруоһум. Иккиһинэн буоллаҕына, мин депутат буоларым быһыытынан манна бэйэм түөлбэбэр биир эдэр ыал дэриэбинэ ортотугар гааһы уох олорор. Уонна уотунан төлөөн олорор. Ыйга 25 тиҥин тыһыынчаны төлүүр бу эдэр ыалга сүрдээх улахан Аадырыһа сумма. ханныгый? Аадырыһа? Аадырыһа молодежная. Ой, нүөмэрин өссө точно билбэппин. Онно буоллаҕына кини бу 25 тыһыынчаны эдэр ыал үс оҕолоох хаччыта субсидия курдук ол оннук уотунан төлөөн олорор төлөнөр кыахтаах да суох дуо? Махтал. Александр Николаевич, Лена Егоровна Холбун, Александр Николаевич, мин просто улица Газовиков ГРП вопроһун ыйытта дии. Ону мин дигинэн бу социальный газификация программаны көрдөхпүнэ, манна Газовиков уулуссаҕа биир Икки ыалга быйыл газ киириэхтээх. Сөп. Онтон ол элбэх оҕолоох ыаллар тоҕо бу социальнай газификацияҕа киирбэтэхтэрин эмиэ инньэ олохтоох дьаһалтаттан ыйытыахпын баҕарабын. Ол курдук бу социальнай газификацияҕа дьиҥинэн кинилэр харчы төлөөбөккөлөр эрэ заявка быһыытынан стояктара тахсыахтаах этэ. Холобура, дэриэбинэ ортотугар тем более баар буоллаҕына. Онно мин бу быйылгы заявканы көрдөхпүнэ, манна молодежная улица диэни көрбөппүн дии. Мун дьиэ Өктөмтөн үс Бар буолуохтаах улица Молодежная Ким? Леханов Олег Олег. Игоревич. Вот манна хаһаайын аата суруллубат, уулуссалара, аадырыстара суруллар. Ону молодежный диэн суох. Оттон ман чопчулаһыахпыт гынан баран манна холобура туох эрэ биричиинэнэн. заявка киирбэтэх буолла Александр Николаевич хонтуруолга ылар ини. Сөп. Сөп, хорошо. Оны Газовиков уулуссаны хайыгын да эне ГРП тиийбэт да? Онно высокай туох магистраль турбута, онно ГРП уже турбута. Билин уже Сөп, оччотугар инне заявка быһыытынан социальнай газификациянан газ киириэҕэ этап быһыытынан. Сөп. Онтон бу Липановтар уоттарын төлөһүннэригэр субсидия көрүллэр да. Быйылы быһа олордохторо дьиэ. Төлөөн. Кинилэр үс оҕолоохтор. Агентство субсидий заявление түһэрэн многодетный была ылыан сөп по субсидия. Ону бэйэтэ Субсидий суох суох быһыылаах. Бар буоллаҕына, баһаалыста чатка суруйаҕыт тэннэ субсидиялар ду суох ду. Ини чуолкайдаан биллэриэхпит. Сөп, үчүгэй, махтал. Сөп. Антонина Трофимовна. Биллэр да? Иһиллэр, аха. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Олег Валерьевич, Анатолий Петрович, Александр Николаевич уонна Өктөм олохтоохторо. Эһигини барыгытын кэлбит 2022 сылынан тиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан 2022 сылга бары доруобай баҕайытык, иллээх баҕайытык, үчүгэй баҕайытык, үтүөнү кэрэни кэрэһэлии олоруоххайыҥ диэн ыҥырабын. Уоннаттан бу этиэхпин баҕарабын, инники боппуруостарга Олег Валерьевич үчүгэй баҕайытык эттэ, били аҕалыырыгар, балыыһа боппуруостарыгар. Бу манна нэһилиэнньэ даҕаны туруорса сылдьыбыта, мин даҕаны көрсүһэ сылдьыбытым өйдүүргүт буолуо. Онно түргэн баҕайытык бу стоматологическое оборудование уонна ити ФАП боппуруоһугар уонна да атын боппуруостарга үлэлэспиккитигэр махталбытын тириэрдэбит. Уонна оттон биир өттүнэн этиэхпин баҕарабын бу массыына да боппуруоһа, спортзал да боппуруоһа барыта протоколга киирэн ситэри үлэлэһэрбит буоллар диэн. Уонна бу аварийнай дьиэлэр көһөрүү боппуруоһугар сырдата түһэргит буоллар. Уонна биэрэги бөҕөргөтүүгэ биһиги земснаряды эмиэ правительствоҕа туруорса сылдьыбыппыт. Ол үлэ хайдах баран иһэрин эмиэ этэргитигэр баҕарабын. Уонна оттон быйыл бюджет боппуруоһугар эттэххэ, бары бииргэ үлэлэһэммит бу улуус администрацията, улуус главата, улуус депутаттарын сэбиэтэ тэбис-тэҥҥэ түмсэн үлэлээн, бюджет хаһааҥҥытааҕар даҕаны үчүгэйдик ааста уонна статьяларынан харчы көрүллүүтэ үрдээтэ диэн Онон бу кырдьык ситэри быһаарыллыбатах боппуруостары барытын үчүгэй баатык протоколга киллэрэргитигэр баҕарабын. Уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Махтал. Сөп. Бу Хаарбах дьиэлэр көһөрүлүү программа Хаҥалас улууһугар оттон үчүгэй тэтимнээхтик бара турар, туох даҕаны сороҕуттан хойутааһын диэн суох. Сорох атын улуустарга арый уустуктар көстөр эбит буоллахтарына биһиэхэ сыллата былаан быһыытынан бэриллибит былаан барыта үлэҕэ киирэ турар. Мин билэрбинэн быйылгаттан Өктөм нэһилиэгэр хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа эмиэ үлэтэ саҕаланыахтаах. Ону буоллартан ким Ярослав Николаевич билигин мин хоруйбун ситэрэн биэриэҕэ подрядный тэрилтэ кимий уонна хас квартиралаах дьиэ тутуллуохтааҕын туһунан кэпсиэҕэ. Ону тэҥэ буоллар бу земснаряды эһэр нэһилиэккэ туруорсубаттар бу улуус уопсайынан өрүс сүнньүнэн сытар буолан нэһилиэктэр бары бу биэрэктэрин ону тэҥэ оттуур ходуһаларын сыллата ууга бара турар диэн долгутар боппуруостарын туруораллар. Ону ааспыт сылга биһи бу Берников диэн правительство бастакы солбуйааччытын кытта бу биэрэг үлэлэрин уонна бу үлэни хайдах бэйэбит биэрэктэрбитин сохранигынан хаалар туһунан мунньах ыыппыппыт уонна онно кини санаатын истибиппит. Билигин федеральнай программанан үбүлээһин көрүллэрин көрүллэр даҕаны бу биһи объеммутугар хайдах даҕаны иннэ эппиэттээбэт диэн, ол курдук Эркээни хочото, Самыртай хочото, Тойон арыы буоллун, Чыкаала барыылара буоллун, ол биэригин бартын биһи ити именно биэригин бөҕөргөтүү үлэҕини ыытарга хас эмэ миллиарднай суумалаах үп-харчы көрүлүөн наада. Ону ити боппуруоска мин земснаряд боппуруоһун бу Антонина Трофимовна тэһэпкэ этэр, мин ини эмиэ өйүүбүн, уонна ити боппуруоһу биһи Андрей Владимирович Тарасенкоҕа эмиэ туруорбуппут. Ол курдук өрүс сүнньүн көннөрөн земснарядтар сылдьаллар эбитэ буоллар, арый биэрэк алдьаныыта бытаарыа этэ уонна тохтуо этэ диэн. Онон ити боппуруоска үлэ бара турар улуус өттүттэн, онон мин санаабар сотору кэминэн республика ЛОРП земснаряд ылар түгэнигэр бу Өлүөхүмэ уонна оттон Дьокуускай хаһытабыт биһи Хаҥалас улуу иккардынан үлэ барыа этэ диэн. Янислав Николаевич сиһилии кэпсээ эрэ тугу хаарбах дьиэттэн көһүү программаны. Сөп. Ини ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын сиһилии кэпсээтэххэ Өктөм нэһилиэгин иһинэн быйылгаттан үлэ саҕаланна. 24 квартиралаах дьиэни тутуута саҕаланыахтаах этап быһыытынан 22 23 сыл. Ол аата үлэ, үлэҕэ киириитэ кини 23 сылга киириэхтээх, 24 семья онно көһүөхтээх. Итиннэ подрядчигынан эксперт 78 диэн тэрилтэ выступайдыр. Проектно-сметная документацията бэлэм. Бу быйыл саҕалыахтаах. Онтон ол кэнниттэн 23 24 сыл этабынан 72 квартира дьиэтэ саҕаланыахтаах. Онно подрядчигынан ООСТК диэн тахсыбыта. Билигин проектно-сметная документацията оҥоһулла сылдьар. Ол кэнниттэн 24 25 сылга эмиэ Алтон квартира дьиэтэ бу аннанар. Онно билигин пока подрядчик суох. Ол подрядчик биллиитэ онно хайаана аукцион, сир аукционун түмүгүнэн биллиэхтээх. Инник былаан Өктөм нэһилиэгин иһинэн. Баһыыба. Онон Антонина Трофимовна ити протоколга киирэр боппуруостар барытын олохтоох дьаһалта специалистара оҥоро олороллор. Онон мин санаабар бу бүгүн ыйытыллыбыт боппуруостар уонна этиилэр протоколга киириэхтэрэ. Сеп. Дальше бардыбыт. Дорооболорун, иһиллэр да? Иһиллэр, аһа. Окей. Так. Аа, убаастабыллаах халайааччыларбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ. Мин буллаҕына тун Николаев центрга эбэдиссэйдиибин. Ону тун бары билэр буоллаххыт. Ол гынан баран билигин Чапаев нэһилиэгин бу Өктөм нэһилиэгин олохтооҕун быһыытынан этэбин. Баҕар, оттон бар, бар бэккэ билэҕит бу биһиги туохха физмат форум общежитиетыгар ман оҕолоро кэлэн дьарыктанар сирдэригэр общежитиетыгар били обсерватор арыллан туруллубут да. Ону буоллаҕына итинник обсерватор арыллыбыта инникитин даҕаны ити оперативный штаб решениетынан буоларын биһи бэккэ диэн билэбит. Ким даҕаны утары барбат, оннооҕор ити ким ректор эппитигэр министр уһуллан хайаан улахан ыарахан оҕус вопрос буолла дии. Ону киһи биирдэ ылла даҕаны ону быһаарбат. Ол гынан баран холобура итинник обсерватор быһыытынан хаалар буоллаҕына туох эмит үлэ маннык ити инфекционный балыыһа курдук иһин хабыылаах буолар ну оҥоһуллара да буоҕа дуу сөптө. Ол гынан баран холобура биһиги итинде итинник обсерватор арыллыбытын холобура мин бэйэм даҕаны толкуйдуурбунан бастакы президент ити дьиэни оҕолорго анаан тутулуннаҕа дии аан бастакытыттан. Онон обсерваторга уонна инфекционнай балыыһаҕа олох табыгаһа уох диэн. Онтон обсерватор быһыытынан хаалар буоллаҕына туох эмит атын үлэ барар дуу суох дуу уонна биһи дэриэбинэбит ортото манна дьон-сэргэ сылдьар сирэ, алтыһар сирэ, онон холобура мин санаабар наһаа табыгаһа уохтуу диэн көрөбүн сөп. Онон ити вопроска холобура оперативный штаб решениетигэр биһиги төттөрү утары олохтоохтор туох маннык уонна депутаттарбытынан дуу, хайдах дуу, администрация күүһүнэн дуу, туох эмит предложение этэн бэйэбит итинник туох оҥоруохпутун сөп дуо диэн боппуруос баар буоллаа дии сөп. Ити бастакыта обсерватор туһунан. Иккиһинэн буоллаҕына МФОКС холобура ити туга туохтанар өрөмүөннэнэр хайыр буоллаҕына инники дьылҕата хайдаҕай туох буоларый диэн. Вот уонна оттон маннык. Балаһыанньанан бу син биир коронавирус бурдук-бурдук туоҕунан кэпсэтэрбит син биир элбиирэ буолуо, онон маннык тэриллээһин буолбута биһиэхэ сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолар буолла. Маннык тэрээһиннэри бириэмэтиттэн бириэмэтигэр маннык көрсөн кэпсэтэр үчүгэй диэн этэбин. Чэ, икки вопростаахпын Тимфокс туһунан уонна обсерватор туһунан. Махтал. Спасибо, Наталья Петровна, вопростарын туһунан. Кырдьык өттө бу манна билигин инфекционный балыыһа буолан турар, ону Хаҥалас улууһугар били ыарыы элбиир кэмигэр биһи манна ханна даҕаны эппиэттиир объекпыт суох буолан, оттон вынужденно иккис сылын ити ман объега инфекционный буолла. Оннуттан элбэх мөккүөрдэр, элбэх туохтар бааллар, кырдьык дьон сөбүлээбэтэ. Онон ити постоянно именно бу сырбыга ити объект иһин бэриллибэт, ити минобыр иһинэн маан объега буолар. Онон мин санаабар оттон дьиҥинэн барыбыт баҕа санаата буолла. Бу ыарыыбыт наһаа өр буолбакка оттон бары вакцинаны ылан хайда эрэ харыстанаммыт уруккулуу олох төҥнөрү эбитэ буолла диэн баҕа санаалаахпыт бары. Оннук түгэҥҥэ оттон бу уже бу вопрос уһуллан хаалыыта һэп. Онон булла ити вопроспут билигин ыйанан турар. Бары даҕаны кэтэһэн олоробут. Бу маннык ыарыы буола турар түгэнигэр хайдах даҕаны билигин биһигиттэн өссө эбии объект көрдүү олороллор сөп да. Онон ол эбии объектарын биһи манна эмиэ улуус иһинэн оперативный штаб быһыытынан ханнык туох эппиэттиир объектардаахпытый диэн эмиэ манна запас быһыытынан көрө олоробут. Аһаҕастык этэбин, бүтэһик сууккаҕа 98 киһи бу коронавирус ыарыыннан биһи улууска ыарыйда. Аҥардас биһи улууска. Эп онон бу вопрос сытыытык турар. Мин маны маны диэн эттэххэ оттон ханаабар баҕа ханаабар оттон бу постоянно инфекционнай быһыытынан буолбат. Хин бир хаһан эбит ити оҕо дьарыктанар, оҕо үөрэнэр объегынан хаалыаҕа диэн сөп. Фокс боппуруоһун Мааҕын имиттэн даҕайан ааспыппыт, ол курдук ини быйыл инструментальнай обследование оҥорон, симиэтэ оҥотторон баран, төһө үп-харчы наадатын билэн бараммыт биһи хас да варианнаахпыт эбэтэр олохтоох дьаһалтаҕа биэрэбит диэн эбэтэр буоллар билигин Андрей Саввич Борисов Олоҥхо театрыгар ылан инньэ филиал быһыытынан көрөн эбии штат дьон тутан инньэ үлэ ыытыан баҕарар. Сөп. Онон биһи киниэхэ эмиэ били аварийнай мөлтөх туруктааҕы биэги биэрэрбит эмиэ хайдах табыгаһа суох диэн хайыыбыт. Онон быйылгы сылга ол инструментальное обследование оҥорон бараммыт оттон быһааран бараммыт хайдах ремонт буоларын билэн бараммыт оттон хайыахпыт быһаарыныы ылыахпыт. Махтал. Хоруйдаатым. Иһиттим, махтал. Сөп. Өссө вопрос иккистээн биэрэн эрэр. Алексей Дмитриевич. Алексей Дмитриевич, бырастыы. Бу кэргэним тиийэ олоробун. Манна Устина Вячеславовна диэн. Манна булааны өктөмгө биһи элбэх оҕолоох ыаллар элбэхпит. Элбэх оҕолоох дьон уота биэстэн үөһэ этэ үс үс буолар була дии. Ата биэстэн үөһэ элбэх оҕолоох ыаллар элбэхпит. Ону бу Ил Дархаммыт уурааҕынан бу 2 тыһыынча сыл ийэ сылынан биллибитэ. Онон биэстэн үөһэ оҕолоохтору нолуктан босхолуга диэн уураах тахсыбыта дии. Манна биһиэхэ нолугойдар бааллар да? Нолугойдар хомуйан суохтар биһиэхэ. Эн боппуруоскун хоруйдуохпут манна чопчулаан баран суругунан да тириэрдиэхпит. Ол ол уураах хаһан ол уураах хаһан киирэр Киирдэ дуу, киирэ илик дуу диэн ити иитии баар этэ. Оттон иирэр диэн көрдөспүттэрэ. Сөп өйдөөтүм, Алексей Дмитриевич. Блин, ини чопчу кыайан эппиэттээбэппин ити вопроска. Баҕар, мин коллегаларбыттан манна мунньах кыттыылаахтара эппиэттиир буолахха баһаалыста чатка суруйун холбуохпут или илиигитин уннахына холбуохпут ини протоколга киллэрэн чопчулуохпут Алексей Дмитриевич уонна хаһааҥҥыттан ити киирэрий нолуоктан босхолооһун диэн уонна туох нолуогуттан босхолооһун диэн сөп да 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 мин билэр да элбэх туох нолуогуттан босхолооһун диэн ону эппиэтин барытын толору суруйан ини олохтоох дьаһалта ыытыахпыт эһиэхэ тириэрдиэхтэрэ Сөп махтал Олег Валерьевич. Сөп, Алена Дмитриева диэн илиитин ылла. Дорооболорун. Ити мин хаарбах дьиэ туох программатынан тутууну ыйытаары гыммытым ити биэрдилэр дьи. Чопчу холор быйыл биһи Сэбиэскэй уулусса олоробут дьиэбит олох эппиккэ дылы былыргы тон сыллардаахха тутуллубут дьиэҕэ олоробут. Туох штукатурката барыта түһэ турар, крышата ардах түстэҕинэ игин олох барыта саркырыы барыта дьиэбит иһэ барыта то тэстэ турар барыта уопсайынан тугу олорорго условията суох диэбит. Ону ити дьиэлэр хаһан тутуллалларый диэн вопрос ити эрдэ бу ити хоруйдуу иликкитинэ биэр туохтаабытым илиибин ууммутум. Ону ити быйыл саҕаланыахтаах этэ дии. Бу күһүн киирэллэр диэбиттэрэ дии. Ол Быйыл оччоҕуна саҕаланар, кэлэр сыл бүтүүтэ киирэр буолуо, быйыл саҕаланнаҕына. Оччо ол били ити икки тэстээхтэр киирэллэр бу. Оччоҕуна биһиги Биһириэски уулуссалар ол кэнниттэн 24 сыллаахха буолла быһылаахта. Оннук буолуо, ха. Эни булатын олохтоох дьаһалтаны кытта эмиэ ыкса үллэһэн, эһи аадырыскытынан бу уочарат быһыытынан хаһан киирэргитин онно чопчу этиэхтэрэ. Раха иккис туохха була. Мин бэйэм бу туох Чапаев оскуолатыгар 29 үөрэх дьылбын үлэлиибин. Ону дьиҥинэн кэлэрбэр миэхэ дьиэгин биириэх буолан ананан кэлбитим онно бу 29 чаһылым бу 28 сылбын үөрэх дьылбын чэ туох үлэлээтим онно баччааҥҥа дылы дьиэтэ-уота суох оннук арааһа түмүктээн эрэбин. Ото санааҕым түһэримэ бу 24 сыл диэн бу турар буоллаҕа дьон. Мин санаабар эн диэн аварийнай турдааны биллэрии буолла эн диэн киириэҕэ. Сөп. Ону мин холобур мин дэриэбинэҕэ олоруохпун баҕарбытым. Ону ыксаан ипотеканнан, кредитинэн дьиэ ылыахпын баҕарбытым. Ону миэхэ холур ол саҕана Өктөм сиригэр бу дэриэбинэҕэ били туох таас тутуулаах эрэ дьиэҕэ кредит биэрэбит диэннэр кыайан табыллыбат диэбиттэрэ, ону эрэйдэмэхаан куоракка ыл диэбиттэрэ. Вынужденно мин куоракка бу ипотека ылбытым, холобур. Онтон ити дьэ тугунан ветхай жильеннан араһа дьиэлэнээри гынным дуу диэн үөрэнэ үөрэ санаабытым. Онтубут оттон үлэлээн да бүтэрим кэллэ. Эппиккэ дылы. Эн үлэлээн бүтэр да түгэҥҥэр ол дьиэ иһин бир эйиэнэ буолар. Үлэҕэ киирдэҕинэ. Сөп. Онон үлэлиир үлэлээбэт дьиэ онно аахсыллыбат. Онон да. Холобур, боростуой дьон кыайан сатаан бу дьиэлэмэххэ уоттама үлэлиир условиябыт суох да буолар буллаа дии ыарахаттардаах холобур диэн этэбин. Итини баһаалыста онно хайаан хонтуруолуохха наада, чтоб били итэҕэйбэххэ сылдьабын. Билигин даҕаны ол кырдьык атын сирдэргэ истэбин. Центрдарга урук киирэллэр курдук билигин кыра нэһилиэктэргэ даҕаны ити ветха жильеннан уже дьиэлэр киирэн дьоннор олороллор. Ну биһиэхэ дьигинэн биһи өктөммүт сирэ нэһилиэгэ улахан сир буоллаа дии. Ону хайдары түргэнник барыта оҥоһуллуо дуу диэммин хайдары хаарбаҕалыыбын быйыл киириэхтээх киирбэтэ диэн эппиттэрэ ол иһин. Суох, суох, этап быһыытынан баран иһэр. Уһаппакка кэҥэппэххэ оҥорон иһэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Сөп, махтал. Кэнниттэн ситэрэн этиэхпин баарабын, мааҕын Ярослав Николаевич эмиэ эппитэ, биһиэхэ Хаҥалас улууһугар бу федеральнай тэрилтэлэр бу республика өттүттэн биир да замечаниета суох объектарбыт именно бу хаарбах дьиэлэр программанан сроктарыгар киирэн иһэллэр. Сөп, онон атын улуустарга сүрдээх элбэх даже сууттаһар да түгэннэрэ бааллар. Оннук түгэн биһиэхэ билигин пока суох. Онон мин санаабар бу этап быһыытынан барыта үлэбит бара турар. 23 24 сылга биһи улууска аҕыстыы тыһыынча квадратнай метр дьиэ тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Онон мин санаабар санааҕытын түһэримэн бириэмэтигэр үлэҕэ киириэ. Сөп, онуттан билигин Айсен Сергеевич биһиги Ил Дархаммыт эмиэ ити боппуруоһунан эмиэ сүрдээх улахан хабааннаах үлэлэри ыытар. Ону тэҥэ бу чааһынай дьиэлээх дьоннор ханнык да программа киирсибэттэр. Холобура, ремонт быһыытынан уонна оттон дьиэлэрин саҥардар программа диэн сөп, чааһынай дьиэлэргэ. Ону ити ити боппуруоһу эмиэ билигин дойду таһымыгар, холобура, Москваҕа тиийэн эмиэ бэйэтэ этинэ сылдьыбытым, бэйэм истибитим. Онно холобура баҕар дойду таһымыгар эмиэ былаан ыллахтарына, мин санаабар бу чааһынай дьиэлээх дьоҥҥо эмиэ туора көмө көрүллүө этэ буоллаа дии. Билигин чааһынай дьиэлээх дьоннор туох да программа хапсыбаттар, ремонт да өттүгэр, тупсарыы да өттүгэр. Та миэнэ уопсай дьиэ, четырехквартирка. Дьэ билэбин, эйиэнэ уопсай буолан киирэр. Чааһынай дьиэҕэ холобура ити Да, да, программа тахсыбат. чааһынай диэн суох программам. Сөп, Рустам Егоровичка биэриэххэ дылы. Дорооболорун, иһиллэр да? Иһиллэр, аха. Олег Валерьевич, Александр Николаевич, Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо дорооболорун. Мен икки вопростаах таҕыстым. Бастакы вопроһум диэн туох? Ветераны боевых действий диэн уолаттарга туох программата баарый? Уонна дьиэнэн хааччыйаллар дуо диэн. Мин уже пенсияда тахарбыт билебет чугаһаан эрэр диэхэ да. Вот, ити, например, ити биир вопрос, иккис вопрос буолтуох. Спорт инструктор нэһилиэк киэнигэр тоҕо хамнаһа кыраный диэн ыйыллаһабын. Инне дьон элбэх оҕолоохтор, например, спортсменнарын ииппэккэлэрэ кыра хамнаска үлэлиэхтэрин, например, баҕарбаттар диэхэ да. Вот, дьэ махтал. Спорт инструкторыттан эппиэттиэм, ити олохтоох дьаһалтаттан тутулуктаах, олохтоох дьаһалта тутар була тутар, туппат була туппат. Мин билэрбинэн бу 18 нэһилиэктэн барыларыгар спорт инструктор суох, ыччат лидерэ диэн барыларыгар суох. Онон сибээстээн инньэ бу бэйэлэрин бюджеттериттэн возможностарыттан көрөннөр холобура ставка аҥарыгар или совмещайдыыр үлэһиттэр ылаллар. Онон буолла инньэ олохтоох дьаһалта бэйэтин көрүүтүнэн приоритет быһыытынан холобура ити спорт инструкторы хамнастыыр. Улуустан хамнастаммат. Ветераны боевых действий дьиэнэн хааччыллыы боппуруоһа ити программа дьигинэн үлэлиир, но уочаракка уочарат хамсааһына сүрдээх бытаан. Эн уочаракка холобура турбутун да ким, Рустам Егорович? Би икки сыллаахха ити ветераннар буолабын бары кэлэн турбуппут. Хеп турбуппутун буола улуус киэнигэр ону тоҕо турбатахтар дим барын ити сыл аайы баран ыйыллаһамына. Ону биирдэн тиэтэн турааттар. Иһи буола спиэккэ хуоххут диэннэр. Хотя биһи буола икки сыллаахха ити бэйэбит администрациябытыгар турдахпыт диэн. Все вопрос чопчулуохха наада инньэ мин билэрбинэн даже ити Афганистан сэриитигэр кыттыылаахтар дьиэннэн хааччыллыыларын боппуруоһунна да тиийэлик эп үбүлээһин көрүллэр гынан баран кыра үбүлээһин көрүллэр билигин буолла ити сэрии огдооболоро сэрии ветераннарын сэрии ветераннарын дьиэтин хааччыы билигин бүттэ быһыылаах, онтон сэрии огдооболоро диэн кэлиэ, онтон ник аадьы били хамсаан иһэр. Онон ити боппуруоһу манна биһи чопчулаһыахпыт уонна эһи уочаракка турбуккутун да суоҕун да уочаракка бааргыт туһуох тону билиэхпитин наада. Уонна оттон иһин бир уочарат быһыытынан эһиэхэ турбут буоллаххытына кэлэн иһиэҕэ. Биһи бу билин ыксаппаппыт, той да ити федеральный үбүлээһин, ол федеральный үбүлээһинтэн тутулуктаах. Онно аба налоговайдартан ыйылаадьыппыт, ону ола туох льготалар диэннэр бааллар дии. Аны земельный налог эбэтэр дьиэ төлөбүрүн гааһын уотун төлөбүрүгэр туох диэн эппиттэрэ. Депутаттаргыт быһаараллар диэбиттэрэ. Ону була Мэҥэ Хаҥаластар, например, бу сирдэрин налогтарын иһин депутаттара ити ветеранных боевых действий диэнэр барыларын хайаабыттара, хоппуттара дии. Э, оттон биһигэр ити биһи депутаттарбыт ону быһаарыахтарын наада. Сөп. Сир налогун полномочията бүгүҥҥү күҥҥэ оттон налог улууска уонна нэһилиэккэ бэриллэн турар. Сөп. Олору нэһилиэк бочуоттаах олохтоохтор мин билэрбинэн сир налогуттан босхолонуллар. Онон буолла бастатан туран инньэ бэйэҕит депутаттаргытын кытта нэһилиэги кытта Александр Николаевичты сүбэлэһэҕит уонна ити этиини киллэрэр депутаттар өйүүр буоллахтарына, конечно, оннук полномочия баар кинилэргэ. Онтон дальше бу биһи улууска тахсар буоллаххытына уже Анатолий Петровичка уонна улуус мунньаҕын депутаттара этии киллэрэҕит уонна оттон улуус таһымыгар улуустан сирдээх буоллаххытына ол нолуоктан эмиэ босхолонуоххутун сөп. Төбөт. Махтал. Ыйытыктар бүттүлэр быһыылаах манна чатка мааҕын эрдэ киирбиттэр өссө ыйытык бөҕөтө газ туһунан эппиппит юбилейнай уулусса уот хаһан тардыллыай диэн ини Александр Николаевич эппиэттиэҕэ. Өктөмҥө сноскаҕа барбыт түөрт квартиралаах дьиэлэр ити туһунан хоруйдаатыбыт, Ньургуйаана Рожина ыйыппыт. Улуус инники былааныттан кылгастык кэпсиигит диэбиттэр, кэпсиэҕим. Өктөм балыыһатын массыыната скорая дьиҥинэн дэммэт техническэй уонна тоҕо федеральнай трассаны обслуживайдыахтааҕый диэн. Биһи трассабыт федеральнай буолбатах, бу республиканскай умнас суола. Оннуттан все-таки территориянан, холобура, суһал көмө диэнинэн ханнык чугас скорай массыына баарынан оттон ол барыахтаах диэн мааҕын Ньургун Петрович эмиэ хоруйдаабыт эти вопроска. Дополнительно бу Рида Анатольевна суруйбут Бүллүүскэ Андриан Семенович миэстэтигэр тахсан көрөн сметаны оҥоруохха наада уонна ремонун оҥорон үлэҕэ киллэриитин ситиһиэххэ наада. Саҥа дьыл саҕана Андрей Исаевич Борисов Олоҥхо театрын кыттыһыннарыахха диэн эппитэ. Сөп, маан бу Андриан Семенович этиитин оттон эмиэ толкуйдуохпут, ырытыһыахпыт. Ыппын өлтөрүөхпүн баҕарабын, оччоҕо кимиэхэ дьаһайтарабын, инник боппуруос баар, платнай дуу или босхо дуу. Мааҕын этэн аһарбытым биһи кииннэммит биир тэрилтэни туохха тутуохпутун баҕарабыт улууска. Ону буолата инни олохтоох дьаһалтаҕа биллэрин, ол тэрилтэ билигин ити приюту тутан түгэнигэр нэһилиэктэринэн кэрийэн заявка быһыытынан холобура ыты утутар оттон өлөрөр билигин нууччалыы эттэххэ гуманное умерщвление диэн буолар сөп оннук тугу өҥөнү оҥоруон сөп онтугата платнай буолар Чапаев Погореловскай бэриллибит участоктар докумуоннарын туһунан ыйытаары хаһан бэлэм буолара буолуой, хантан ыйыталаһыахпытын сөбүй? Кумиттан ким холбоон олороруй? Денис Александрович хайа эрэ? Ити боппуруоска Кумиттан холбоммут киһини холбоон эрэ. Сергей Афанасьевич баар дуу или ким баар edi? Ымку Куми диэнгэ приглашение ыыттым, пока холбоно иликтэр. Ага. Вопрос от Николая Марии Федоровны. Ага. Куми, пожалуйста. Ага, здравствуйте. Александра Дмитриевна Варбан. Сергей Афанасьевич Винцух, ага. Туох вопроска? Чапай погорельстары бериллибит участоктар документтарын туһунан ыйытаары хаһан бэлэм буолара буолуой, хантан ыйыталаһыахпын сөбүй? А, новый микрорайон Да, сейчас специалиста приглашу по земельным. Түргэн хаустыҥнар эрэ. Аха. Маршрутный автобус Покровскай Төхтүр расписаниетын уларытыан уларытан эрдэ холобура уон аҥаартан уон бииргэ туруорсуохха сөп дуо? Чапай нэһилиэк олохтоохторо дьаһалтаҕа балыыһаҕа сылдьарга сөп түбэһэр гына. Билигин уон икки аҥаар Чапайтан араҕар, ровно эбиэккэ түбэһэбит. Здравствуйте. Ага. Кими? Олег Валерьевич. По погорельцам в село Чапаево мы не можем поменять э, категорию земель, земель запаса на земель населенных пунктов, так как э, генеральный план не разработан село Чапаево. Из-за этого мы не можем поменять категорию земель. Когда разработает? Это разрабатывает муниципальное образование сами. Почему же по генпланам же нам передали? Деньги это... выделены на этот год? Это нужно будет спросить у землеустроителя Николая Ивановича. Александра Дмитриевна. Да, я слушаю, ага. Хайаан ити боппуруоһу Николай Иванович эмиэ эһиилэһиккит сөп. Онон итини хайдах эрэ түргэн соҕустук быһааран эрэ. Ту манна бэйэ-бэйэҕитигэр ити хайыы олорорго сатаммат. Түргэнник быһаарыллыан наада уонна ол генплаҥҥа мин билэрбинэн быйыл эмиэ кумига хаччы көрүллүбүтэ дии. Холобура генплаҥҥа уларытыы киирэр буоллаҕына подряднай тэрилтэн түргэн соҕустук булан ити үлэни ситэрэ охсун. В порядке софинансирования в бюджете, да, по муниципальной целевой программе нынче было предусмотрено на внесение изменений документа техпланирования. Я возьму это, этот вопрос на контроль. Mm-hmm. На ближайшее время ответ подготовим по этому вопросу. Ответ буолбакка эрэ онно генплан уже хайаан үлэтин саҕалаан ол ситэтэ суох буоллаҕына. Отон по Актемцам и Техтюру генплан же в работе сейчас, в настоящее время. Ага. Биһиги генпланы былырын Хорошо. уже оплататын оҥорон полностью үлэтин ылбыппыт. Генплана уже барыта изменить киирбитэ. Бүтэн турар чё? Утвержден да? Утверждайдаммыта да? Уже, ага, барыта генплан барыта изменение киирбитэ уже. Сөп. Оччотугар Александр Дмитриевна изменение киирбит буоллаҕына ити докуменнары ситэрэн уже дьоҥҥо тириэрдиэххэ наада. Хорошо. Сөп. Сөп бу автобус расписаниетын ыйыппыттар Мария Федоровна. Манаттан бэйэбитигэр эмиэ бэлиэтэниэхпит уонна все-таки ол олохтоох дьаһалтаттан биһиэхэ сурук наада буолар буолуо ол курдук Холобура, дьон-дьон араас холобура инньэ бэйэҕит уопсай сүбэ мунньах оҥороҕут хайдах дуу уонна автобус расписаниетын уларытарга бу этиигитин олохтоох дьаһалтаттан биһиэхэ инньэ сүбэ мунньах түмүгүнэн сорук наада. Холобура, биһиэхэ инник моменнар сүрдээх элбэхтэр. Холобура, биирдиилээн дьон табыгаһа суох или хайда эрэ бу кимиэхэ эрэ табыгаһа суох онон бу маннык биир этиинэн биһи ыллыбыт даҕаны кыайан автобус расписаниетын уларытар кыахпыт суоҕунан баһаалыста уопсай сүбэ мунньаҕынан быһааран уонна этиитэ киллэрин диэн этэбин. Бу сайын Погорелецтэг учаастак биэрбиттэр генплаҥҥа киирэ илик эбит хаһан бу Надежда Черкашина диэниттэн ити ити ыйытыкка хоруйдаатыбыт уонна куми инньэн дьарыктанан сирдэрин түргэн соҕустук хайыаҕа эһиэхэ тириэрдиэҕэ сир докуменнарын. Сөп, ыйытыктар бүттүлэр быһыылаах. Этии баар буолла, баһаалыста эмиэ этиигитин истиэхпит. Уопсай сүүстэн тахса киһи холбоно сырытта, билигин 89 буолла. Бачча элбэх боппуруос өссө бу отчуоттуурум тухары киирэ илик этэ. Сөп, түмүктүүбүт да, Александр Николаевич, бүттүлэр быһыылаах да? Александр Николаевич холборо Лена Егоровна. Холбообокко олорор бэйэтэ. Холбоото. Василий Олег Валерьевич, Анатолий Петрович, ну, отчетка кыттыбыт убасталах коллегалар, ыйытыылар бүттүлэр буолаахте. Улахан махталбытын тириэрдэбит Өктөм нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан бүгүн отчуокка сөптөөх эппит биэрбикиттэн онутан өссө биирдэ саҥа дьылбыт үүммүтүнэн итии-истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Улахан махтал. Баһыыба. Чэ, убастабыллаах Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо, убастабыллаах Александр Николаевич, кырдьык бу сүрдээх элбэх киһи холбонон отчуоту иһиттэ, сүрдээх элбэх киһи көхтөөхтүк кыттан бэйэлэрин этиилэрин да этиннилэр, бэйэлэрин ыйытыктарын да ыйыттылар. Онон бу көрдөрөр эһи дойдугут нэһилиэккит туһугар оттон сүрэххитинэн быаргытынан ыалдьаргытын, дьиҥнээх патриот буоларгытын онон мин бэйэм ааппыттан барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Өссө даҕаны маннык көхтөөхтүк араас тэрээһиннэргэ, араас буолар түгэннэргэ маннык бииргэ кыттаммыт биир киһи курдук бу мааҕын Алексей Дмитриевич эппитэ дии. Хаҥаластар буоларбытынан киэн туттуохпутун наада диэн. Онон ити Алексей, Алексей Дмитриевич этии диэн мин олох сөпсөһөбүн. Онон быйылгы сылы инник саҕалаан барытын этэҥҥэ түмүктүөхпүт диэн бэйэм бигэ эрэллээхпин. Онон бары чэгиэн-чэбдик доруобай буолун, уонна барыгытыгар дьолу-соргуну этэҥҥэни баҕарабын.